¿qué puede a mí transformarme de ser una persona común en una persona extraordinaria? Wat kan mij veranderen van een gewoon mens naar een buitengewoon mens? Cuando yo analizo la vida de todos los hombres de la Biblia, Wanneer ik het leven van alle mannen van de Bijbel analyseer, me doy cuenta que ellos eran hombres ordinarios dan zie ik dat ze gewone mensen waren y que se convirtieron en personas extraordinarias. en buitengewone mensen werden. El denominador común, En wat je als algemeen ziet, lo que vemos en la vida de cada uno de ellos wat we fue in het leven zien van ieder, un don espiritual, was een geestelijke gave. a lo que llamamos visión. En dat heet Pero visie. una visión no natural. Maar niet een natuurlijke visie. Los hombres naturales De natuurlijke mensen tienen visiones naturales, hebben natuurlijke visiones de visies. este mundo. Visies van deze Pero wereld. todos los hombres de la Biblia Maar alle mannen van de tenían Bijbel visión espiritual. hadden geestelijke visie. Hoy yo quiero hablar con ustedes acerca de la visión espiritual asertiva. En vandaag wil ik het hebben over de geestelijke assertieve visie. Miren la vida de Abraham, Kijk naar het leven van Abraham. un hombre ordinario Een gewoon man de Caldea, o sea, de Babilonia, die van Babylonië un uitkwam. adorador de ídolos, En aanbidder van y afgoden. se convierte en el padre de la fe, En wordt vader van het geloof. llamado y testificado por Dios mismo como amigo de Dios. Geroepen door God als vriend van hem. Isaac, Isaac, Jacob, Jacob, Moisés, Mozes, José, Jozef, Daniel, Daniel. todos ellos Al die mannen eran hombres ordinarios waren gewone y se mannen convirtieron en hombres en extraordinarios. werden buitengewone ¿Qué mannen. tenían todos ellos? Wat hadden al deze Una mannen gemeen? visión espiritual, Een geestelijke un visie. don espiritual, Een geestelijke no gave. natural, Niet natuurlijk, sino maar espiritual. geestelijk. Y yo quiero tomar el peor de todos los modelos en el sentido negativo, o sea, el más ordinario de todos, En ik wil de meest negatieve voorbeeld als het ware nemen. y que aún él, Dus de meest gewone. dicho por sus propios escritos, En zelfs hij, yo, dice él, geschreven staat er, Yo. ik. que soy de todos los pecadores el peor, Ik, die de ergste is van alle vine a zondaars, ser recibido por la misericordia del Señor. ben ik ontvangen door Gods genade. Vine a ser transformado. Ben ik getransformeerd. Yo quiero compartir cómo la vida de Pablo, de ser un hombre ordinario, extremadamente perdido y malo, Ik wil u vertellen hoe een gewoon man, een man die eigenlijk verloren a was, zoals convertirse en un hombre Paulus, extraordinario, een buitengewoon man werd. el hombre que usó las llaves del reino para abrírselo a los gentiles, De man die de sleutel van het koninkrijk gebruikt om die te openen voor de heidenen. el hombre que más libros escribió en toda la Biblia. Hij die de meeste boeken heeft geschreven in de Si Bijbel. Dios lo hizo con él, Als God het met hem heeft ¿cuántos gedaan, levantan sus manos y dicen, también lo puede hacer? dan kan hij het ook. Visión Met ons espiritual. Geestelijke Abra su visie. Biblia conmigo en el libro de los Hechos, capítulo 9, Hiervoor gaan we lezen in a Handelingen partir de 9, los versículos 3 en adelante. vanaf vers 13. Miren, Pablo contó su testimonio 3 veces al menos registrado en el libro de los Hechos. Paulus heeft minstens 3 keer in Handelingen zijn Y luego, getuigenis en gedeeld. alguna de las cartas, de los libros que él escribió, contó parte, dio ciertos pincelazos, si se permite la palabra, En in de andere brieven die hij schreef, que heeft mostraban hij ciertos enfoques acerca de su vida. Pero en el libro de los over zijn Hechos leven gesproken. encontramos su conversión en el capítulo 9 del libro de los Hechos, Maar in Handelingen 9 en kunnen el we capítulo zien 22 hoe hij bekeerde. In y en hoofdstuk el capítulo 22 26 desde el 12 en adelante. en hoofdstuk 26 Pero vanaf vers 12. Yo quiero leer Hechos capítulo 9 desde el wil- versículo 3. Handelingen 9 vanaf vers 3 lezen. Por favor, léalo conmigo. Laten Dice we la lezen. palabra de Dios. Mas yendo por el camino aconteció que al llegar cerca de Damasco, repentinamente le rodeó un resplandor de luz del cielo y cayendo en tierra oyó una voz que le decía, Saulo, Saulo, ¿por qué me persigues? Él dijo, ¿quién eres, Señor? Y le dijo, yo soy Jesús a quien tú persigues. Dura cosa te es dar coces contra el aguijón. Él, temblando y temeroso, dijo, Señor, ¿qué quieres que yo haga? Y el Señor le dijo, levántate y entra en la ciudad y se te dirá lo que debes hacer.
Y los hombres que iban con Saulo se pararon atónitos, oyendo a la verdad la voz, mas sin ver a nadie. Entonces Saulo se levantó de tierra y abriendo los ojos no veía a nadie. Así que, llevándole por la mano, le metieron en Damasco, donde estuvo 3 días sin ver y no comió ni bebió. Lo primero que yo quiero mostrarles Het eerste wat ik jullie wil laten zien es cómo la transformación de Pablo activó inmediata y automáticamente el don espiritual. is hoe de transformatieplan van Paulus zijn Para geestelijke gaven decirle a todos veranderde ustedes en activeerde om jullie que allemaal te todo vertellen creyente, dat elk desde el gelovige momento vanaf het moment que Cristo viene a morar en su dat corazón, Christus komt wonen in je hart, inmediatamente, onmiddellijk, automáticamente automatisch gezien, activa el don espiritual. worden geestelijke gaven geactiveerd. Pareció que esto no le entusiasmó, En het lijkt alsof jullie het niet hebben pues me begrepen. motivan mucho sus amenes. Jullie zijn niet echt gemotiveerd. En Le estoy motiveren mij ook diciendo niet. Ik que desde el vertel u momento en que usted le abrió el corazón a dat Jesucristo, vanaf het moment dat u uw hart opende desde el voor momento en que Jezus se produjo el nuevo nacimiento, en de nieuwe geboorte geproduceerd werd. mire lo que dice la Biblia. Kijk wat de Bijbel zegt. Mas vosotros, Maar jullie, cuando estabais muertos toen jullie dood waren en delitos y pecados, in zonde en fout, Él les dio vida. gaf hij jullie leven. Hay que entender la composición del hombre. Je dient te begrijpen waaruit de mens bestaat. Usted y yo U en ik estamos compuestos por 3 partes. bestaan uit 3 La delen. parte física, que es el cuerpo, de la que yo no tengo que Dat hablarle. is de fysieke, het lichaam, daar hoef ik niet over praten. Pero la parte Maar espiritual de geestelijke está kant compuesta por 2 partes. bestaat uit 2 delen. El alma De ziel y el espíritu. en de geest. El alma, usted ziel. conoce bien, U kent het goed. es la parte donde se anidan los Is pensamientos, de gedeelte waar de gedachten las zijn, emociones, los sentimientos emoties, gevoelens y la voluntad. en de wil. El espíritu De geest es la parte que viene de Dios. is de gedeelte die van God Esto nos komt. separa a nosotros de los animales. En dat scheidt ons Los van de dieren. animales tienen alma, De dieren hebben ziel, tienen emociones, hebben emoties, tienen pensamientos, hebben gedachten, pero no tienen espíritu. maar ze hebben geen geest. Porque el espíritu Want de geest es lo que viene de Dios. is wat van God Es lo que nos afkomstig comunica con is Dios. wat ons verbindt met God. Permítame primero definirle qué es el don espiritual. Sta me toe om de geestelijke gaven te El don definiëren. espiritual De geestelijke Es la gaven capacidad is de capaciteit de ver lo invisible, om het onzichtbare de te ver zien, la manifestación de Dios, om Gods openbaring es te de zien, conocer a Dios. om God te kennen. ¿Me sigue? Volgt u mij? Si yo le dijera a usted, Als ik u zou vertellen, imagínese en la playa. verbeeld u uzelf op het strand. Usted ya se puede ver. U kunt uzelf al zien daar. Se puede ver caminando por la U playa. kunt uzelf zien lopen Ya door puede het strand. escuchar inclusive Je kan zelfs al horen la ola de las olas del mar, de golven van de zee. pero aún está aquí. Maar je bent nog steeds Esa es la hier. visión natural. Dat is de natuurlijke Es una visie. capacidad de ver lo invisible. Een capaciteit om het onzichtbare te Todos zien. los hombres tienen esa capacidad. Alle mannen hebben dat. Vemos Alle lo mensen invisible. hebben dat. We zien het onzichtbare. Algunos lo desarrollan, Sommigen ontwikkelen het, otros no. anderen niet. Usted, aunque está aquí, Ook al bent u hier, puede ver con su espíritu. u kunt met uw geest Eso zien. se llama visión Dat natural. heet natuurlijke Pero cuando yo visie. hablo de la visión espiritual, Maar wanneer ik het heb over Va geestelijke más allá. visie, gaat het veel la verder dan visión dat. espiritual De geestelijke visie es capaz de ver la manifestación de Dios, is in staat om Gods manifestatie te zien. la capacidad de ver la manifestación de Dios. Om Gods manifestatie te zien. Yo quiero mostrarles a ustedes En ik wil jullie laten zien cómo los hombres naturales no pueden percibir ni ver la manifestación de Dios. hoe de natuurlijke mensen Gods manifestatie niet kunnen zien. Hagamos una comparación. Laten we een vergelijking doen. Pablo no iba solo. Paulus ging niet alleen. Pablo estaba rodeado. Paulus was omringd. Me llama la atención En het trekt mijn que aandacht en el capítulo 9 donde hemos leído dat dice in hoofdstuk 9 waar we hebben gelezen er que staat todos escucharon la voz, dat ze allemaal de stem hoorden. pero solo Pablo la entendió. Maar alleen Paulus begreep het. En Hechos capítulo 26, versículo 12 dice, Handelingen 26:12 zegt: todos fuimos rodeados por una luz. we werden allemaal omringd door een licht. Todos caímos al We suelo. vielen allemaal neer. Todos vieron
Ze zagen allemaal. Hello. Hello. A veces tendemos a pensar como que fue algo exclusivo para Pablo. Soms denken wij dat het iets exclusief was voor Paulus. Lo que pasa es Maar wat er gebeurd que el is, don espiritual se produce is dat de geestelijke gave a geproduceerd wordt partir de la revelación de Cristo. vanaf de openbaring van Jezus Christus. ¿Cuándo Pablo y por qué Pablo Wanneer en waarom Paulus? pudo activar, despertar, revivir espiritualmente, Wanneer en waarom kon Paulus cobrar vida geestelijk espiritualmente? leven krijgen? Y Él os dio vida Hij gaf ons cuando leven estabais muertos. terwijl we dood La waren. muerte espiritual quiere decir que nuestro espíritu De geestelijke dood betekent dat no ons tiene ninguna geest capacidad. geen capaciteiten kent. Antes de conocer a Jesucristo, Voordat we Jezus leerden kennen, nosotros no percibíamos a Dios. wisten wij niet wie God No was. teníamos comunión con Dios. Hadden wij geen eenheid No met God. entendíamos a Dios. Begrepen wij God niet. Podíamos pecar y no sentíamos absolutamente, We konden zondigen en absoluut niks pero voelen. ahora es diferente. Maar nu is het anders. Ahora es diferente. Nu is het anders. Cuando uno está muerto no tiene comunión con Dios. Wanneer je geestelijk dood bent, dan No heb je geen entiende la eenheid voz met de God. Dios, no sigue a Dios. Dan begrijp je zijn liefde niet en volg je hem niet. Vosotros recibisteis vida cuando estabais muertos. Jullie hebben leven ontvangen toen jullie dood waren. El apóstol Pablo, Apostel rodeado con Paulus, sus amigos, omringd met zijn vrienden, tienen una experiencia espiritual. krijgen een geestelijke ervaring. Todos son rodeados por la luz. Ze worden allemaal omringd door het licht. Todos ven la luz. Ze zien allemaal het licht. Todos caen al suelo. Ze vallen allemaal op de grond. Todos escuchan la voz. Ze horen allemaal de stem. Pero uno solo reconoce a Jesucristo Maar como alleen Señor. één erkent Jezus als Heer. Uno solo reconoce a Jesucristo como Alleen Señor. één erkent hem als Heer. Conocemos la historia de Pablo We kennen het verhaal van porque Paulus. inmediatamente Pablo se interesó en conocer a Jesús. Omdat Paulus geïnteresseerd La primera raakte om Jezus pregunta te que leren Pablo kennen. hace es, ¿quién eres? En de eerste vraag die Paulus stelt is: wie bent u? Y no olvide la pregunta de Pablo, En vergeet zijn vraag niet. o las dos preguntas de Of Pablo. de twee vragen. Porque Pablo quiere saber primero, ¿quién eres? Want Paulus wil eerst weten wie ¿Y hij qué is. quieres que yo En haga? wat wil je dat ik doe? Cuando usted conoce a Dios, Wanneer u God kent, sus dos metas, uw twee los doelen. dos propósitos por los que usted se queda en De tierra, twee doelen waarom u staande el blijft. propósito, la razón de vida, El usted la va a doel van uw encontrar leven a partir de Zult u vinden vanaf het moment conocer a dat u Jesucristo Jezus leert y kennen. conocer su voluntad. En zijn wil voor u. ¿Quién eres Wie bent y u? qué tú quieres que yo haga? Wat wilt u dat ik doe? A mí me llama la atención Het trekt mijn aandacht. porque los demás no lo hicieron. Want de rest deed het niet. Ninguno preguntó quién eres, Geen Señor. één vroeg wie bent u, Heer. Escucharon la voz, Ze hoorden de stem, pero no la entendieron. maar begrepen het niet. Vieron la luz, Ze zagen het licht, pero no lo vieron. maar zagen het niet. Fueron rodeados por la Ze luz. werden omringd door het Cayeron al licht. piso, tuvieron la misma Ze oportunidad. vielen neer, ze kregen dezelfde kans. Pero ninguno se interesó en conocer al Maar ze Señor, raakten niet geïnteresseerd om de ni Heer en te conocer leren su kennen voluntad, en zijn wil. ni en conocer su propósito, Nog zijn doel. ni en saber qué tenían que Nog hacer. weten wat ze moesten doen. El versículo 8, Vers 8. para ponérselo más claro, Om het duidelijker te maken, dice, zegt. y abriendo Pablo los ojos. En terwijl Paulus zijn ogen opende. ¿Sabe que Pablo vio a Jesús? Paulus zag Jezus. Escuchó a Jesús, Hij hoorde Jezus. tuvo comunión con Jesús Hij had eenheid met y Jezus. tenía los ojos. En zijn ogen waren gesloten. ¿Ve usted la diferencia entre visión y vista? Ziet u het verschil tussen visie en zicht? Porque la vista es una facultad de los Want ojos, zicht is een gave van de pero la ogen. visión es una facultad del Maar espíritu. de visie een gave van de geest. El espíritu, al igual que el alma, De geest en de ziel. óigalo bien, el espíritu, al igual que el alma, Luister goed, de geest en de ziel tiene la capacidad de ver, hebben de capaciteit tiene om la te zien, capacidad de sentir, om te voelen, tiene la capacidad de conocer. om te kennen. Marcos capítulo 2 versículo 8 dice, Marcus 2:8 zegt. pero Jesús Maar Jezus conocía en su espíritu Kende in zijn lo que geest cavilaban contra él. wat ze aan het plannen waren tegen hem. No tenía necesidad que nadie le presentara porque el espíritu. Het was niet nodig dat iemand het hem vertelde, want de ¿Usted geest. sabe cuál es la diferencia entre
la mente y el espíritu. Weet u wat het verschil is tussen de gedachte en de geest? La mente entiende, De gedachte begrijpt, pero el espíritu conoce. maar de geest kent. El espíritu tiene De revelación. geest heeft openbaring. La mente entiende cuántos son 2 más 2. De gedachten weten wat 2 plus 2 is. Pero el espíritu conoce sin saber ni siquiera cómo lo conozco. Maar de geest weet het zonder te weten hoe. Oh, yo no sé si usted está entendiendo lo que estoy Ik diciendo. weet niet of u begrijpt wat ik zeg. El creyente, De gelovige, nacido de nuevo. opnieuw geboren. Perdonen, no estoy sacando una licenciatura para los brutos, perdón. Ik zeg niet dat er een bewijs is voor de Ni estoy dommelingen. promoviendo que no se estudie, Ik tampoco. promoveer ook niet dat er niet Pero gestudeerd quiero wordt. decirte el don que Dios te ha dado. Maar ik wil u vertellen welke de gave is die God u La heeft habilidad que gegeven. tú tienes De eigenschap. y que quizás no le estás usando como debes En usarla. dat u misschien niet aan het gebruiken bent. No hoe le het estás moet. dando el U 100%. geeft niet het 100%. Pero, óigame bien, Maar luister goed. a partir de que Cristo Vanaf het moment dat Christus le dio vida, hem leven gaf, le regeneró, hem opnieuw maakte, implantó la naturaleza de Dios en usted, zijn natuur in hem legde. y Dios mismo, En God zelf, por su Espíritu Santo, door zijn heilige vino a geest, ser tabernáculo de kwam usted. tabernakel van u Usted vino a maken. ser templo del Espíritu U Santo. bent tempel van de heilige Usted vino a geest. ser casa de Dios. Hij is van God. Ahora Dios vive en usted. God leeft nu No in estoy u. diciendo nada extraño, eso es lo que dice la Biblia, Dat is wat de ¿verdad? Bijbel zegt, niet Mas waar? vosotros sois Jullie zijn real sacerdocio, nación santa, heilig natie. pueblo adquirido por Dios para que anunciemos las virtudes. Om aan te kondigen. Vosotros como casa de Dios, Jullie als huis van God. ustedes vinieron a sustituir el tabernáculo. Jullie zijn gekomen om de tabernakel te vervangen. Yo esperaba que usted iba a dar un grito de júbilo. Ik hoopte dat u ging juichen. Usted vino a sustituir el tabernáculo en el desierto. U bent gekomen om Usted de vino a tabernakel sustituir te el zijn. templo de De Salomón. tempel van Salomo. Usted vino a sustituir casa de Het Dios. huis van God. Ahora Dios mora en usted. God leeft in u. Debido a la presencia de Dios en su En vida, door de aanwezigheid van God in uw usted leven. conoce cosas, Kent u dingen. aunque no las entienda. Ook al begrijpt u ze niet. La mente conoce, De gedachte. pero el espíritu, perdón, la mente entiende, pero el espíritu conoce. De gedachte begrijpt, maar El de espíritu geest tiene kent. revelación. Het heeft openbaring. Por eso primera de Juan capítulo 2 dice, Daarom 1 Johannes 2 ustedes zegt, que han recibido la unción jullie die de salving hebben conocen ontvangen, todas las cosas. kennen alle dingen. El espíritu que está en ustedes De geest in jullie se las revela. heeft het jullie openbaard. El conocimiento de Dios De kennis y el van God conocimiento de su voluntad en de kennis van es zijn wil por is revelación. door openbaring. Jesucristo dijo, Jezus Christus zei, capítulo 11 del libro de Mateo, hoofdstuk 11 van Matthäus. te doy gracias, Padre, Ik dank u, Vader, porque todas estas cosas want al deze me las has dingen revelado. heeft u mij openbaard. Tú te has dado a conocer U heeft u zelf laten y kennen. por revelación En uit yo le doy a openbaring conocer a todo el que yo quiera. geef ik het een ieder. El conocimiento de Dios es mediante revelación. Kennis van God is door middel van Por openbaring. eso los amigos de Pablo se quedaron sin entendimiento. Daarom bleven de No vrienden van Paulus disfrutaron de esa zonder kennis. oportunidad. Zij konden niet genieten Pero el van die apóstol kans. Pablo cambió su vida. Maar apostel Paulus veranderde En zijn él leven. se despertó la vida In espiritual. hem werd het geestelijk leven Todo ontwaakt. creyente, Elk gelovige por la presencia de Dios, tiene el don door de espiritual. aanwezigheid van God heeft de Lo que geestelijke transformó a gave. Abraham de un hombre ordinario en un hombre extraordinario Wat Abraham transformeerde van een fue gewoon a man naar een partir de buitengewoon man, encontrarse con Dios, was vanaf het moment dat hij Jezus conocer vond, a Dios Jezus leerde y kennen entender en hem que begrijpen. Dios quería que él hiciera. En begrijpen wat hij Lo mismo wat le God pasó a wilde dat hij Isaac. deed. Hetzelfde gebeurde bij Isaac. Moisés Mozes estaba apesadumbrado, frustrado, was gefrustreerd. había salido del palacio de Egipto Hij had het paleis para verlaten internarse en un desierto. om in een woestijn te gaan. Señores, las personas de este mundo cuando no tienen revelación espiritual, De mensen van deze wereld, wanneer ze geen las geestelijke oportunidades gaven hebben, de kansen, salen del palacio y se meten en el ze desierto. gaan van het paleis en gaan naar de Pero la woestijn. revelación de Dios te saca del desierto para introducirte Maar God- en el palacio, en la tierra prometida. Openbaring haalt je uit de woestijn om je Dios te te brengen naar het encuentra a beloofde ti en la land. esclavitud en el desierto Hij vindt jou in de para slavernij liberarte in de woestijn. a
activa el don espiritual en tu om vida jou te bevrijden. Hij para activeert de conocer a geestelijke Dios gaven om God te kennen y para conocer qué quiere que tú en hagas. wat Hij wil dat u doet. ¿Quién eres, Señor? Wie bent u, Heer? ¿Y qué quieres que yo En haga? wat wilt u dat ik doe? Déjeme decirle, ¿y para qué sirve el don espiritual? Waarvoor is de geestelijke ¿Para qué gave? sirve mi habilidad? Waarvoor is dit? Las personas De mensen que tienen el don die espiritual, de geestelijke gave que tienen hebben, la habilidad espiritual de habiliteit, de geestelijke gave, para ver, om te zien, para oír, om te horen, para conocer el plan om de te Dios. kennen, om Gods plan te kennen. Mire lo que pasó con Pablo. Kijk wat er gebeurde met Paulus. Pablo pudo ver al Señor. Paulus kon de Heer zien. Dice él, un resplandor mayor que la luz del sol. Een grotere verlichting dan die van de zon. Yo escuché su voz. Ik hoorde zijn stem. Los que tienen el don espiritual Degenen die de geestelijke tienen la gave capacidad de ver cosas, hebben de capaciteit om no dingen solo te del zien. mundo natural, sino del mundo Niet alleen espiritual, van de natuurlijke, maar ook de sobrenatural. geestelijke wereld. Tienen la capacidad de escuchar, Ze hebben de capaciteit om te kunnen horen. de oír, Om te horen de manera entendible. op een begrijpelijke manier. ¿Por qué Pablo dice en lengua hebrea? Waarom zegt Paulus in het Hebreeuws? Queriendo decir, yo lo pude entender. Dus met andere woorden, Lo ik kon que het Dios me begrijpen. habla, yo lo entiendo. Wat God tegen mij zei, No es begrijp como ik. los demás. Ellos escucharon, Het is niet als de rest. Zij pero no hoorden entendieron. het, maar begrepen het niet. ellos vieron, pero no observaron. Zij zagen het, maar observeerden niet. Ellos supieron que hubo una luz. Ze wisten dat er een licht was. ¿Cuántas veces antes de nosotros conocer al Señor, Dios se nos reveló? Hoe vaak openbaart God zich niet tot Dios ons nos habló. voordat we hem kenden? Dios trató contigo. God heeft met ons De gesproken. muchas maneras, Op todos los que verschillende hemos manieren. llegado al conocimiento del En Señor, ieder die de Heere kennen, aunque hubo un momento clave, ook al was er een sleutelmoment, hubo un momento clímax, een juiste moment, hubo un momento de inflexión, como usted lo quiera llamar. een moment, een juiste moment, hoe je het wilt Hubo un noemen, momentum, was er een moment, pero Dios venía tratando de muchas maar maneras. God wilde Dios al met venía ons te hablando werk y gaan. uno no lo Hij entendía. sprak al met ons, ¿Cuántas maar we veces begrepen Dios het te libró niet. de la Hoe muerte? vaak heeft God je niet ¿Cuántas beschermd voor de veces dood? Dios te advirtió de alguna situación? Hoe vaak heeft hij je niet Y tú gewaarschuwd? sabes que hoy estás aquí En u weet dat u hier porque bent, la mano de Dios de alguna omdat manera Gods hand op de een of andere manier se involucró en tu vida bezig pero was no lo in uw entendías. leven, maar u begreep het niet. hasta el momento en que Dios Tot het moment dat God vino a morar en tu kwam corazón. wonen in je hart. Y a partir de ahí, En vanaf toen, en menor o mayor grado, de grootste has empezado a ver, moment, a conocer, heeft u gezien a oír la voz de Dios, en heeft u zijn stem gehoord. a ser guiado por el Señor. Bent u geleid door hem. Y quizás más importante que En ver y belangrijker que solo oír, dan zien en horen. sino a llevar una vida de comunión con Dios. Leeft u een leven in A eenheid hablar met con God, Dios. om te praten Porque met God. Pablo le hablaba Want Paulus y sprak. el Señor le En de respondía. Heer antwoordde. O sea, aquí no es una comunicación en una sola dirección. Dus hier is niet een communicatie met Aquí één yo richting. hablo, Ik spreek, pero también escucho. maar ik hoor Y el ook. Señor habla, En de Heer spreekt, pero también me maar escucha. hoort mij ook. Para que no haya duda, Pablo dice, Zodat er geen twijfel is, zegt Paulus. cuando abrí los ojos, Toen ik mijn ogen opende, tenía los ojos cerrados. de ogen waren dicht. Cuando abrí los ojos, Toen ik mijn ogen opende, no veía nada. zag ik niks. O sea que se puede tener vista Dus je kan zicht hebben y no tener visión. en geen visie. Hay gente que tienen visión Er zijn mensen die een aunque visie estén hebben, ciegas. ook al zijn ze blind. Bartimeo tenía más visión que todos los que estaban con él. Bartimeus had meer zicht. Meer Cuando visie dan Bartimeo iedereen escuchó daar. Toen hij hoorde que era Jesús, dat het Jezus was, tenía visión. had hij visie. Esa es mi oportunidad. Dit is mijn kans. Yo tengo que conocer a Ik Jesús. moet Jezus Esta es la kennen. oportunidad de yo ser sano. Dit is de kans om Los genezen te demás worden. De tenían rest vista, hadden zicht, pero no tenían visión. maar geen Le visie. decían a Bartimeo, Ze cállate. zei tegen Bartimeus, hou je mond. ¿Por qué lo molestas? Waarom val je hem No lastig? molestes al hombre. Val hem niet lastig. Pero el ciego, Maar de blinde, que sí tenía die visión, wel zicht had, empezaba a gritar
gritar más fuerte: begon luider te Jesús, roepen. Jezus, Hijo de David. Zoon van David. Déjeme decirle Laat me u que hasta vertellen ese momento dat vanaf dat moment, nadie había reconocido a Jesucristo como el Rey. tot dat moment niemand Jezus had erkend als El koning. primero que introduce, De eerste, los comentaristas, los teólogos dicen que Jesús a partir de ahí empezó a ser reconocido como el Rey de de Israel. theologen zeggen vanaf dat moment werd hij erkend als de koning van Israël. El ciego De blinde tiene visión, heeft visie, pero no tiene vista. maar geen zicht. Hay gente que tiene vista, Er zijn mensen die zicht hebben, pero no tienen visión. maar geen visie. A veces la vista Zicht es un is soms een obstáculo, obstakel entorpece la voor visión. je visie. Pablo en el mundo espiritual Paulus in de geestelijke habla con el wereld Señor, praat met conoce al Señor, kent de Heer, habla del propósito de Él. praat over zijn doel. El Señor le De revela: Heer openbaart. eres instrumento para mí escogido. U bent een instrument Te voy a voor llevar mij. delante de Ik reyes. zal je voor koningen Tú vas a brengen. ser testimonio, Je tú zult vas a dar getuige luz, zijn. Je zult licht zijn. tú vas a introducir en el reino de los cielos. Je zult geïntroduceerd worden. Porque en Hechos 26 Want Handelingen 26 dice que inmediatamente el Señor le dijo que Él iba a darle luz a los que estaban en la potestades de las tinieblas del zegt diablo. dat hij hem licht zou geven. Así que Pablo está viviendo un momento de gloria. Dus Paulus leeft een moment van glorie. Conoce su propósito, conoce al Señor. Hij kent zijn doel, hij kent de Heer. Pero cuando abre los ojos, Maar wanneer hij zijn ogen se empaña opent, la visión. dan kan je niet Porque a meer veces zien. la vista te entorpece, Want de zicht te maakt dat je niet estorba, kan te zien. limita. Is een Oh, belemmering. yo no sé a quién estoy hablando. Ik weet niet tot wie ik Lo que spreek. ves con tus ojos físicos a veces son un obstáculo. Wat u ziet met uw fysieke ogen is Todo soms een eso lo hizo obstakel. con los ojos cerrados. Dit deed hij met gesloten Pero cuando ogen. abrió los ojos, Maar toen hij zijn ogen opende, entonces no veía a nada ni a nadie. kon hij niks en niemand zien. Hello. Hello. ¿Cuántos tienen visión? Hoeveel hebben visie? ¿Cuántos tienen visión? Hoeveel hebben visie? Todos los creyentes, Alle gelovigen. por la morada de Jesucristo, Omdat Jezus is tienen komen el don wonen, espiritual, hebben de geestelijke tienen la gaven, vida de Dios. hebben het leven van El God. Señor dijo: De Heer zei, el que cree en mí, degene die in mij de su gelooft, interior vanuit zijn binnenste, tendrá una fuente de vida, zullen ze een bron van tendrá leven una hebben. vida abundante, Een leven in tendrá overvloed. una vida de gozo. Een leven in Oh, vreugde. yo estoy ministrándote a ti, tendrás una vida de victoria. Spreek tot u een leven El que viene a overwinning. Jesucristo, Degene die tot Jezus komt, aunque tenga la vista que entorpezca por las situaciones momentáneas, heb je zicht die een en su belemmering is. interior, In je binnenste Dios va a activar la vida zal espiritual, God het geestelijk leven la vida activeren. abundante, Het leven in la vida de la overvloed. plenitud. In overvloed. Alguien puede darle un aplauso al Señor. Déjenme decirles dos cosas. Número Ik zal uno, twee dingen zeggen. Nummer 1. la vida espiritual Het geestelijk leven produce en nosotros intuición. produceert in ons intuïtie. No todo el mundo. Niet iedereen. La intuición es un don heeft del intuïtie. espíritu. Dit is een gave van de geest. Los sentimientos son del alma, De gevoelens zijn van de ziel. pero el espíritu Maar de geest te hace ver maakt dat je kan las zien. manifestaciones de Dios, Gods manifestatie kan zien. conocerle, Hem kennen. escucharle, Naar hem luisteren. verle, Hem zien. hablar con él Met hem spreken. y te da dirección. En het geeft je richting. Todos los creyentes, desde el momento en que le conocemos, Alle gelovigen vanaf het moment dat we hem kennen, se nos activan ciertas habilidades. worden habiliteiten geactiveerd. Número uno, Nummer 1. la intuición nos da la capacidad de conocernos a nosotros mismos, Intuïtie maakt dat we onszelf conocer kunnen a kennen, los demás, de anderen kunnen kennen, conocer las de situaciones, situaties kunnen kennen, conocer los recursos de inkomens y kunnen darle erkennen dirección. en richting geven. Por eso todo creyente Daarom elk puede gelovige convertirse desde un hombre ordinario kan van een gewoon mens en alguien extraordinario. een buitengewoon mens worden. Los hombres con el don espiritual De mannen met een geestelijke gave se conocen a sí mismos. kennen zichzelf.
conocen sus limitaciones, Ze kennen hun tekortkomingen. pero también empiezan a notar Maar beginnen ook te zien ciertas habilidades espirituales que son producto del Espíritu Santo. dat ze geestelijke gaven hebben die van de geest komen. El Señor van da de Heilige dones, Geest. el De Señor Heer da geeft talentos, gaven, talenten, el Señor da ministerios, bedieningen, el Señor da dones espirituales. geestelijke gaven. Así que a partir de la vida de Cristo, Dus vanaf het moment van het yo leven van empiezo a ver Jezus, manifestaciones en mi vida. zie ik manifestaties in mijn leven Sobrenaturales. die bovennatuurlijk zijn. Predico el Evangelio de Ik Jesucristo predik het evangelie van y los demás se Jezus convierten. en de rest bekeert. Oro por los Ik enfermos bid voor de zieken y se en sanan. ze worden genezen. Ahora tengo una capacidad Ik heb nu een capaciteit de ver soluciones. om oplossingen te zien. Hablo, oro con Dios Ik spreek met God, ik praat y met Dios God me responde. en God antwoordt. Dios manifiesta su voluntad God manifesteert zijn wil de dos op maneras. 2 manieren. Número uno, Nummer 1, cuando Él expresamente interrumpe nuestras vidas y nos manifiesta lo que Él quiere hacer. wanneer hij in ons leven komt en manifesteert wat we moeten doen. Y a veces, En soms, cuando yo la persigo, wanneer ik het voel, cuando yo zie, intencionalmente wanneer ik la busco. het expres op De zoek esas dos ga, maneras, op die 2 manieren, Dios me hace conocer el propósito y la voluntad de Él para mi vida. laat God zijn wil aan mij zien. Conocer a Dios God kennen y conocer su voluntad para mi vida en zijn wil voor mijn es leven el secreto de la existencia. is het geheim van ons Es el bestaan. secreto del éxito. Is het geheim van Es la succes. razón de vida. Het is de reden van Cuando yo bestaan. conozco a Dios, Wanneer ik God ken, también Él me va a revelar zal hij ook para qué me hizo. mij openbaren ¿Cuál es waarvoor su hij propósito? mij heeft gemaakt. En una manera más evangélica, más llana, Op een andere manier es gezegd, conocer su voluntad. het is zijn wil kennen. Y eso se produce a partir de yo conocer a En Cristo. dat wordt geproduceerd vanaf het moment dat ik Jezus Tengo la leer capacidad kennen. de conocerme a mí Ik heb de mismo. capaciteit om mezelf te kennen. Número dos, Nummer 2, tengo la capacidad de conocer a los demás. ik heb de capaciteit om de rest te kennen. Mire, suena como muy espiritual cuando yo digo En het klinkt heel geestelijk wanneer ik zeg que Jesucristo en su espíritu dat Jezus in zijn geest conocía hasta los pensamientos de los demás. de gedachten van de rest wist. Eso se llama Kende. revelación. Dat heet openbaring. La mente entiende, De gedachte begrijpt. pero el espíritu Maar de conoce, geest sin saber por qué lo Kent, conozco, zonder te weten sin waarom. saber de dónde me vino este Zonder conocimiento. te weten waar het vandaan A veces kwam. yo sé que tengo que hacer algo, Soms weet ik dat ik iets pero moet no sé doen, por qué. maar ik weet niet waarom. Pero sé Maar ik weet que eso tengo que hacer. dat ik het moet doen. Porque Dios me ha manifestado su Want God voluntad. heeft zijn wil aan Porque mij Dios gemanifesteerd. tiene un plan. Omdat hij een Yo plan no sé heeft. por qué, Ik weet niet waarom. tampoco sé cómo, Ik weet ook niet hoe. pero Dios me ha hecho sentir, Maar God heeft het mij laten me ha voelen. hecho levantarme de heeft mij mañana laten opstaan para orar por algo. om te bidden voor iemand. Me ha hecho ir donde alguien Heeft mij laten gaan para naar iemand compartirle algo. om iets te vertellen. Porque el Espíritu Santo de Dios Want de Heilige Geest van me God revela openbaart mij. y a veces yo ni lo entiendo. En soms begrijp ik het niet Es eens. más, a veces ni sé Soms weet ik niet cómo me lo reveló. hoe hij het heeft openbaard. Pero el más pequeño en la iglesia, Maar zelfs de kleinste in de el que kerk, tiene el espíritu, el don espiritual menos desarrollado, lo conoce, lo degene entiende. die de geestelijke gaven minder ontwikkeld heeft, begrijpt het. Cuando yo digo que Jesucristo no tenía necesidad de que nadie Wanneer ik zeg dat Jezus het ni niet le nodig presentara a had, las personas, dat iemand hem voorstelde aan de pero mensen, tampoco que le dijeran lo que los demás of pensaban, dat ze zeiden, Porque su vertelden wat ze dachten, espíritu want zijn geest tenía la capacidad de entenderlos a todos. had de capaciteit om ze allemaal te begrijpen. Ahora, de momento usted entra en una habitación, En op een gegeven moment komt u in een kamer. usted se imaginará una oficina, U kunt u voorstellen, een pero kantoor. para hacerlo más cotidiano, en una casa, Maar doe maar in een huis. y usted tiene la capacidad de entender En u hebt de capaciteit om te begrijpen quiénes están con usted y quiénes no, wie met u zijn en a wie quiénes niet. usted le agrada y a quiénes no. Wie u behaagt en wie niet. Hello, Hallo. usted tiene el Espíritu de Dios. U hebt de geest van Y el God. Espíritu de Dios da testimonio. En de geest van God geeft getuigenis. Recuerde, Herinner, algunos tienen el don más desarrollado que otros. sommigen hebben die gaven meer Algunos ontwikkeld le dan anderen. han prestado más atención que otros. Sommigen hebben meer aandacht Algunos han gegeven dan estado anderen. alimentando más que otro el don espiritual. Sommigen hebben het meer gevoed dan anderen.
Pero no solamente se conoce a sí mismo Maar ze kennen ook zichzelf y alleen conoce a los en de demás. rest. No solo sabe percibir por el Espíritu quién está con usted y quién no. Ze weten niet A alleen quién le agrada y a met quién wie no. ze zijn en met wie niet. En quién puede confiar y quién no. Op wie je kan vertrouwen en wie niet. ¿Cuántas veces ha cometido el error cuando percibió en su espíritu que esa persona no era confiable y usted no lo escuchó? Bent u de fout ingegaan wanneer u voelde dat u iemand niet moest vertrouwen en het u alsnog deed ¿A alguien más le ha pasado esto? en zag dat het waar was? Is het u overkomen? Número 3. Nummer 3. El Espíritu Santo, De Heilige Geest. el Espíritu de Dios, el don espiritual en nosotros, De Geest van God in ons nos hace capaces de entender situaciones. maakt dat wij situaties kunnen begrijpen. Hoy hablábamos en la reunión de líderes In de leidersvergadering spraken sobre el wij don de ciencia. over de gave van El don wetenschap. de ciencia De gave van suena como muy wetenschap sublime, ¿verdad? klinkt heel Pero a hoog. veces no es más que una palabra de Maar sabiduría soms is het niks anders dan een woord cuando el van juego está wijsheid. trancado. Wanneer je niet verder kan. ¿Qué decisión tomar? Welke beslissing moet ik nemen? ¿Qué paso dar? Welke stap? ¿Qué hacer? Wat moet ik doen? ¿Cómo salir de este hoyo donde yo mismo me metí? Hoe ga ik hieruit? ¿Cómo voy a abrir esa puerta que está Hoe cerrada? zal ik die deur openen die gesloten is? Algunos prefieren por darse por vencido, Sommigen geven het op. por acabarlo todo, por abortar. Sommigen geven alles op. Pero los que tienen el don espiritual, Maar degenen die een geestelijke gave sin hebben, saber cómo, zonder te weten hoe, pero inmediatamente maar onmiddellijk empiezan a ver en el mundo espiritual beginnen ze te zien in de geestelijke cuál es wereld la próxima, cuál es el próximo paso, de volgende qué es stap lo que is. tengo que hacer. Wat je moet doen. Eso se llama Dat heet el don de ciencia, de gave van el don de wetenschap. palabra de sabiduría. Van woord van Y se wijsheid. interrelacionan uno con otro, En je brengt het in que a elkaar. veces parece imposible hablar del uno sin hablar del otro. En het lijkt onmogelijk om te praten over Pero de es ene la zonder te hebben activación over de del andere. Espíritu Santo en tu Maar vida, het is de activering van de Heilige Geest in uw leven. don de profecía, Gaven van don de profetie, ciencia, van wetenschap, don de discernimiento. van kennis. Hello, hay alguien que Hello. está aquí conmigo, Is er iemand die que met está mij entendiendo is de lo que estoy en hablando. begrijpt waar ik het over Tu heb? éxito depende Uw succes hangt af de alimentar, de vivificar, de activar tu don van uw espiritual, geestelijke gaven tu vida voeden, espiritual, uw geestelijke tu leven, relación con uw Dios, relatie met para God, conocer a Dios om God te kennen y conocer qué quiere que hagas en conmigo. weten wat je moet doen. El Señor no solamente nos permite entender De Heer laat het ons niet alleen begrijpen, mi propia vida, mijn eigen leven, a las personas, de mensen, las de situaciones situaties y los recursos. en de inkomens, de middelen. Para los que estudian economía, contabilidad, Voor degenen die economie studeren, ¿sabe qué es la economía? weet u wat economie is? Es el estudio de cómo maximizar lo poco y convertirlo en mucho. De studie van hoe je iets van wat weinig is in veel kan maken. Solo tiene que ir ahora a la universidad para que le den el diploma. Je moet naar de universiteit gaan om een diploma te krijgen. Ese diploma le va a costar 4 años. Die diploma zal je 4 jaar kosten. Siga el proceso. Ga het proces dus langs. Pero esa es la economía. Maar dat is de economie. A los creyentes De gelovigen. he dicho que no estoy dando licenciatura de brutos, Ik zeg niet ni dat het estoy goed is legalizando om la niet te falta de leren. estudio. Sin embargo, Desondanks, el creyente, de gelovige, guiado por el Espíritu Santo, tiene la geleid habilidad door de Heilige Geest, de cómo tomar lo poco is in staat om het wat weinig y is cómo hacerlo mucho. te vermenigvuldigen. Quizás usted no ha visto cómo, Misschien heeft u niet quizás gezien no le hoe, prestó atención, pero le aseguro una cosa: maar ik verzeker u, no hay uno solo er is geen één que haya conocido al Señor die de Heer heeft que desde leren el kennen momento en que le conoció en vanaf het moment dat je hem no ha leerde kennen, empezado a florecer, niet begon te no ha bloeien, empezado a crecer. niet begon te No hay groeien. uno solo Er is geen één que sin entenderlo, dat zonder het te begrijpen, sin haber estudiado economía, zonder economie te hebben sin gestudeerd, haber emprendido una empresa, zonder een bedrijf te hebben empezó a gestart, pagar sus deudas, zijn schuld begon te empezó betalen. a atreverse, perdió el temor Diegene verloor y de ha angst empezado desde lo poco en is van het weinig para ir creciendo hacia lo mucho. en meer gegaan. ¿Sabe lo que ha hecho eso? Weet u wat dat heeft gemaakt? El don de Dios, De gave van God. el don de la visión, el don espiritual, la vida de Jesucristo. Het leven van Jezus. Desde el momento en que usted conoció y dijo, ¿quién eres, Vanaf het Señor? moment dat u zei, wie bent u, Heer? Que conoció al Señor y luego En daarna que
¿qué quieres que Wat haga? wilt u dat ik doe? El Señor viene sobre nuestras vidas De Heer komt over ons leven. para bendecirnos, hacernos ver Te laten zien. lo invisible, Het onzichtbare te laten entender zien. lo sobrenatural de Dios, Het bovennatuurlijke te laten ver la begrijpen. manifestación de Dios, Gods manifestatie para te laten verle, zien. Om hem te zien. para oírle, Om hem te horen. para comunicarnos con Él. Om ons te communiceren met hem. Yo quiero orar por ti para que el Espíritu de Dios, Ik wil voor u bidden. Zodat el don Gods geest, espiritual que está en ti, de geestelijke gave. la visión espiritual en tu vida, De visie in uw leven. se avive Opgewekt wordt. de la manera que todos nacemos Op de manier dat we allemaal geboren worden. con una capacidad intelectual Met een intellectuele capaciteit. y debemos de ir a la escuela En we moeten naar school gaan para desarrollar esa habilidad. om die te ontwikkelen. Si no lo haces, Als u het niet doet, aunque tengas la capacidad, ook al heeft u de capaciteit, te puedes quedar analfabeta. kunt u analfabeet blijven. Si no estudias, Als u niet studeert, tienes la capacidad, heeft u de capaciteit, pero te puedes quedar sin entender una sola letra. maar u kunt niks begrijpen. Así también Zo ook los creyentes, de gelovigen, desde que nacen de nuevo, vanaf het moment dat ze opnieuw worden tienen la geboren, capacidad espiritual, hebben de geestelijke pero necesitas capaciteit. activarla, Maar je moet die activeren, desarrollarla, ontwikkelen, avivarla, opwekken, para que esa vida te lleve zodat dat leven a conocer a Dios. je op het punt brengt y om God te entender kennen en begrijpen ¿Qué quieres que haga? wat Hij wil dat je ¿A dónde doet, voy? waar je heen moet. Y eso toma toda la vida, En dit neemt heel je porque leven Dios lang. nunca se cansará de Want darte. God zal nooit stoppen Tú om jou te nunca geven. llegarás al pináculo, Je zult nooit tot de top nunca komen. llegarás a la cima total. Tot de top komen. Dios siempre tiene mucho más que God heeft darte. altijd meer om te Dios geven. siempre tiene mayores Hij heeft bendiciones. altijd grotere De zegeningen. su plenitud tomamos todo. We nemen allemaal Gracia sobre gracia, genade boven sorbito a genade. sorbito. Slok bij slok. No es que Dios no tiene más que Het darme, is niet dat God niet meer es te que mi geven capacidad heeft. es limitada Maar mijn capaciteit y is yo no puedo gelimiteerd. recibir En más. ik kan niet meer Alguien ontvangen. sabe de lo que estoy hablando. Weet iemand waar ik het Déjame over orar heb? por ti, levanta tus Laat me manos. voor u bidden. Yo bendigo la vida de cada uno de ustedes. Zegen jullie levens. En el nombre de Jesús de In Nazaret, Jezus' naam. ministro la vida del Espíritu, el don espiritual, la vida espiritual, la vida de Jesucristo. Declaro en el nombre de Jesús de Nazaret que el don de la visión, la revelación, el conocimiento de Dios te haga entrar, te haga activar la vida, la manifestación de Dios para conocerle a Él y para entender lo que Dios quiere que tú hagas. Ordeno en el nombre de Jesús que la unción de Dios, la llenura de Dios, la manifestación del Espíritu Santo sea sobre tu vida, despertándote, avivándote. Sea quitado todo velo de tus ojos, sea quitada toda cadena, sea tu mente liberada en el nombre de Jesús de Nazaret. Vamos a adorar al Espíritu de Dios. Adoren otras lenguas. Reciben el nombre de Jesús, la llenura del Espíritu Santo y la activación en el nombre de Jesús. Oh, vamos, ministra al Señor, ministra al Señor. Aviva el don espiritual, aviva la gloria de Dios. En el nombre de Jesús, levanta tus manos y adora al Señor. Oh, Cuando tu gloria y cuando tu gloria desciende oh, gloria a Dios. a la tierra tiene que adorar. Ministro, salud, liberación, unción, poder de Dios, liberación. Llénate de la unción. Y usa el don espiritual, activa el don espiritual. Esperamos por ti. Aleluya. Espíritu de Dios, Espíritu de Dios, rompimiento, avivamiento en el nombre